Жасымыз үлкейген сайын туыстарымыздың денсаулығы ең маңызды мәселеге айналады. Бала кезімде әкемнің маған қалай қамқор болғаны есімде. Менің қызығушылықтарымды қолдады. Әке, сыпырнияда болсаң ба? Я балақайым, соның басында от алдырасың. Ең бастысы, маған жақындарыма қамқорлық жасауды үйретті. Бионикпен бірге мен оған шын жүректен алғысымды білдіріп, оның жақсылықтарын қайтаруға мүмкіндігім бар. Бионик, сіздің ең жақын адамдарыңызға шын жүректен ризашылығымыз.